mobil depan ngesot-ngesot tuh. Iya ya. Keselip itu, Kay. Oh, gitu. Iya. Udah oke. Di sini mah. Oh, ditarik mundur dulu ya? Iya, tapi yang depannya nggak kuat, Om. Ininya yang narik. Oh, winchnya nggak kuat? Iya. Iya, 4x4 aja mateng gitu. Ini 4x2, Om. 4x4. 4x4. Nggak jelas ya? Nah, mungkin ada problem ini. Iya. Ada seliwok. Oke. Udah, kita di lock ya. Iya, kadang jalan, kadang nggak. Itu mungkin pilotnya tuh. Udah, di lock. Lurus aja, Om. Lurusin. Everybody shake it, baby. Kalau langsung nyalain nggak bisa? Ada wins nggak? Ada.
ada lagi trouble. Telentang. Apa? Naik ke kiri tadi. Gimana tadi yang banyak kecil. Oh, kecil. Banyak kan ini ban kecil ya. Heeh. Apa gede? Dia ke kiri bannya. Siap, Om. Ulang satu dua. Ban ininya ya. Yuk, satu dua. Apa didorong aja nanti kalau dia. Kalau ada maju setirnya bisa di kanan enggak Om? Setirnya kalau maju dia enggak tambah ke kiri tapi ada ke kanan. Setirnya ke kanan ya. Setirnya ke kanan Om, dia jaga. Jadi nahan. Posisi roda sekarang gimana? Masih lurus. Ya, kananin. Ya, kananin. Biar nahan. Ya kita hitung lagi ya. Yuk, ulang. Pas gerak langsung hidupin. Kananin. Empat-empatnya matiin. Satu, 2, 3. Kanan. Kanan. Kananin banyak. Ban kananin. Netral. Nah, Dorong lurusin. dorong belakang. Dorong dari belakang. Ya, kananin. Udah kananin. Oke. Kaki. Dorong ya. Yuk, 1, 2, 3. Terus 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ulang. 1, 2, 3. Ulang. 1. Lagi. Lurusin. Bangun, ban lurusin. Lurusin bannya. Lurusin kiri. Kiri. Terus. Tapi kalau mesin mati itu. Dah, nyalain bisa. Jangan hidupin dulu. Man, jangan hidupin dulu. Tunggu olinya ini dulu. Turun dulu. Resep banget. Wadidaw, treknya ada chicken way. Wow, tambah dalam aja. Aduh, ya lewat mana? Udah dirusak. Kalau saya bilang malah kayak gitu. Itu malah naik. Lain kaget Om. Dari kaget. Lari-lari kan, kejar-kejar mobil. Oke guys, sekian dulu. Sampai jumpa di offroad selanjutnya. Dadah.